nama tu yanakon na bawa. Tuho amang pajonok matuson jalapa tinggil si pariomi tua kapoda nanaing si leonokku tuho. Parjolo madonokku unang mariswang bahen tikimi aitung magopo dosogot akka na denggan molodang di parahasi ako tikim na sautiki saya marparangi na denggan maho lao mangadu si aduamu marhiti akatiki naung dileat tuho. Paduaon tuaha margagus molo mabain ama mago molo ikkon marsikkor maho alani haburjuon tupal mudoi ayak kalising-lising doi anak asiaku marhadirion na togu maho dang naik ke songondongan manang jolo mana asing iho amang ay marsibuan parangin na do sude ajol maunong. Patuluhon si pata pisang-pisangi mabain asik ni roha alai hola siya pisang-pisangi do taboto lah mabain tunadenggan sian hauton mu bagabe tu habistaran akan apa iti gabe persiajaran mai dingoluon. Si pata jojok do napaiti bersak tu bibir ulang lao manguji hadiri otak alai nagabedalat do itu hamajuan unang pitor madele ho molotung rope akka hangaluto ni mangarongom pernguluanmu aikon adong do na hacit asa boy binoto na taboy. Palimahon ise nalosok mangula siar roa ay gabi hasusogo do itu parnguluan na ise nalosok marsiajar tung namaol do isugot pahobar diri tudongan na asing say maringgas maho mangula si ulamu sadarion marsogot mangaduan. Unang paima ari marsogot lao mangula na boy ulaommu saunari sa unang matak haringgasommu asa unang songgop tuho ang ngalutan ni dagimi boy doho mangulaon si patasian mula ulaon mi daging ng loja boy do sangod dalan mangalap gogo uhut mga lehot dalat tutok-utok laho mamikirron si uruton muse. Unang jujuri akka pabaynan ni dongammu nasal putuho alay jujuri maakka si leo-leonmu na denggan naung ni jalom asa anggiat alani gawi marningot ho inadenggan ni ngoluon. Ditikki siya ite aku naujui adong do sakap dingolukon nasa tulus dapat tau dope alay tungho nama naboy patulsoni dia wamang so tung mardua roa ho dihadiri ommu pato guruham si pata adong do nasa tolap ni daging ta si taonon di portibion alai porsea maho molo di bagasan hapogota doho mangulaon
Jala mardongan arok nauli. Saya na Jepang mudu akan na nilulami. Apo soon ni daging mido, nagabe senjata na togudi ho. Anak hasiaku, adong do hata batak na mandok. Boru hanguluan, jala anak hamatean. Positu tudor wakku, mula dong Jepang musirokka ni todim, diari marsugot. Laos disima audang mabiar mamulus portibin na mangilason. Saya marsigorgor mamudaru, naing modom dia bingami. Jala bay matalapak ni tangami. Lau manutup matakon, mula dong Jepang tikina, marsugot maninggalhon hasianganon. Ay di botohodo amang manangis manuag gara say na honagara do ito tong taonon na di ba ini ito pigara ni apim molo dong say sude ula-ulam pati gortimus ni apim tugidjang siya bagas ni jabum sotong unang mabarimas ho tujol mana asing. Pasiding hata daong, mula dong namarasi roha mga leopoda, si paggomos, si pasingo ni akka na tua-tua. Sa songopidong ng butong, martudok do parnguluanon. Si pata do ida-ida, mula dong Jepang tikimale. Laos di sima muse, sigat akka puday, mula Jepang agugutani. Yaro di daho halibutongan bagak jala olido rupana na maragami alai ko jolorodo udan asaboy berengon halibutongani suang songonido tong parnguluat taon ay molo salpu si taon ni laos di balik naima kita managam akan nauli si jala otta. Serenai pura nauli nang sirenok kutuho. Jala pasat haduan tuya nakomu. Molo martangi ako. Unang pangido tutuhani. Asa di pasiding si taonon ni parngulunon. Alay pangido ma. Buhado asa boy ho. Dirgak mamoksa ni sude. Jala boy mangalao si akka si taononmu. Di bagasan serep ni roha. Godang do pepoda nanaing si memehonok kutuho daga sosal pungolukon pahibul maruham managam